Ia, malo le soifua. Ioe, ia, o nai musika e faagofo filemu ai le afiafi. Ioe, pei ona pesepese ai foi nai alo ma fanau o nai tamalii. Ia, pe o le lau tama pese o Auapaau Asuemu. Ioe, faapea au e le lelei se leo o Asuemu soni. Leai la, e leai se isi au tala e toe fai o lea ua ou vaai. Lea ua ou vaai, mai pei ua faafuafua mai lou loto foi lele. Leaga o lau uo mamae, e ese na ma uo toe mamae le ma faiga uo ma si ou uso ia Auapaau Asuemu. I Aiga i le Tai. Lea foi o lo o tulai mai ai le Sui Fofoga Fetalai. Oi, auoi na o tama sasao ia e omai i Aiga i le Tai. Malo le soifua manuia i si o tatou atunuu. Ia, ua faamaeaina galuega ma feau sa feagai ai foi i lenei aso. Ioe. Ia, i latou sa usu i galuega i ofisa, sa usu i galuega masani tai pei o le kamuta, galuega fai auala, galuega i le talaoina o le lapisi se i tulou, o le aoina o lapisi mai luga o fata lapisi, ia ma le tele ma le anoanoai. E i ai foi nisi sa usu i le latou maketi, i luma maota ma laoa, nisi sa usu i le faatoaga, ioe i le maota, ia i gataifale foi o si o tatou atunuu. Malo le soifua manuia lenei ua tatou toe faatasi ia i lalo ifo o le tatou faleoo i Samoa nei. O lea foi faatoa ou manava. E le taua atu ia te outou lau galuega, o le mea lea ua ta iloa nei. Tulou lava le mamalu o nai uo ma paaga. Ia, ae ua tafefe lava i le mea foi lele, o la e ta te mimita i faamanuiaga a le Atua. Oi, ae omai foi le isi itu e ese foi lo latou auala. Ia e faapena le soifuaga ua ta masani ai. Ioe, faafetai foi i lo ta sau i luga o nei mea o social media, ua ta iloa ai le maini o le isi itu o le tupe. La e ta faapea ta ita ia na o le saolotoga le mea lea ta te ola ai. Ae leai, e i ai foi le isi itu o le tupe maini. Ioe, lea la, e muliga le maini a le salulima. Ioe, e muliga le maini a le salulima, ua ala ona ou aumaia le salulima. Ola le tele o matou niu. Ioe, ia, o le mea moni, ua ou le toe gafatia se ae le niu, ua mamafa le tino. Ia, e le mafai ona ou fai atu i lou atalii e alu e ae le niu, o le lumanai le ae o aona, o aoga, ne i te i ua pau. Ae ua tatou vaai ma le salulima, e le atoa se 30 atu lava niu o le salulima. Pe toaga lau faatau salulima, sole, se vaai, e le tio au i le tau. Pe te fai mai e $20 le tau o lau salulima, faamolemole se i tau faatele ifo ni mea ia. Ioe, faatele ifo tuaniu. Ia o lenei alii se vaai ai, salulima i aso ia, e te le iloa mai ou foliga. Ia ae se vaai le mea lea tatou salulima i le vaitaimi lenei, ua pei o le tioata. A e manao i le $15, faa-15 ifo le faiga o le tatou tuaniu. Ioe, ae le o le manao i le $15, ae sau, ia o le alii sole, se i vaai ai. Ia le atunuu pele, outou o lo o feagai ma le faiga o tapenaga foi mo oloa e faatau i lumafale, se i tau fai faalelei. Lea foi na manaia, a o lea ou te le iloa foi po o le a le, pe la ea o ai o omai mai fafo faatau tatou salulima. Le uiga o lau tala, ni turisi foi na e omai mai isi atunuu, omai e gaugau e o ma ave ni tatou salulima. Leai, o nai o tatou tagata lava o lo o faataua. Ioe, ona o le tulaga foi lea, ia aua o salulima i la aso, e fili lelei tuai. Ioe, manatua le vaega o le saega o le launiu, o le mea lava lena e toe fili. Ia o nei ona po, ua vaai, ua fau le pau. Ioe, ia ae le atoa se 30 o fulufulu o le tatou salulima. Ioe, ia, tele aoga o le salulima. E i ai le atunuu sa popoto le salulima. Moni ma faamaoni lau tala lea e fai atu. E i ai le atunuu o lo o mafuta mai, o le latou ala lea i manuia, o le salulima a le toeaina ma le loomatua. E i ai oe lea e te mafuta mai atunuu mamao, lea ua ou faalala atu le salulima, a ua e toe manatua si ou tuaa. A faapea foi ua fai i lagi le folauga a si ou tuaa, tama pe tina, ua e toe manatua le salulima. Ioe, i le fue. Ioe, ia o nei vaitau, ia ua eseese lava. Ua eseese lava. Ia, fai atu e le faapea ua fai atu a mea, o le mafaga ua oo foi aga maini vai le salulima. Ia, a o le tulaga lava ia, ia maua se aoaoga lelei mo nai alo ma fanau. Aua foi tatou te gaugau i le tafue, tafue, tafue. Ioe, ae ua na o le fue tagi na alu laia, e le aunoa ma se iloa po o le a le mafuaaga o le fue. Ae ia e taumafai tatou matua e faamatala i ai. Ioe, faamatala e auiliili i le tamaitiiti, i le teine itiiti ma le tamaitiiti, ina ia nofo malamalama. E i ai nisi o lo o mafuta mai, ua latou ausia galuega lelei, mafua ma le salulima, mafua ma le fusipau foi lea e faaaoga ai le pau povi, mafua ma le molemole mautofu, le lala tuava, ioe, mafua mai le uga o auaga se i tulou. O le fue lena o tatou tuaa sa i ai i la aso. Ioe. Ia, ae faamolemole le au faatau salulima, se tau faatele ifo. Ia vaai, salulima faatau analeila $15 i le auala. Mai lele lava tou te iloa mai ou foliga. A, toe tuu ai se isi 20 tuaniu, ia manaia loa laia lea. Ia ae malo le galulue, malo foi le finafinau. Ia aua o nai mea ia lea e maua ai nai tupe, aua le tausiga o aiga. Ioe, e malie atoa lou loto i le avatu o lau $15 o le salulima ma le $20 o le salutu, a, pe a faapea e lelei ona e tapenaina mea ia. Ioe, fautuaga mo i latou uma o lo o, o si vaega lea o lo o maua ai seleni mo nai o latou aiga, fai faalelei. A, lea e manaia. Malo le galulue, malo le atinae aua le tautuaina o aiga, aemaise nai fanau o le a toe faasauni ae aoaoga. Na o se tuualalo, ia se i toe fai faalelei, fai faalelei ma aulelei, ia ma faatumau ai le na o le tuu atu tele la outou soifua, ia faamafanafanaga foi i aiga i nai tatou uo ma paaga, a o lo o mafuta mai ua afea e le malaga a le maliu ma le oti, ia po o le valaau paia, o le valaau paia, a o le valaau paia a le Atua. I se mamae ma pele i loto ma agaga, ia ua valaau i ai le Atua. Ua uma ona aso i luga o le fogaeleele, ia po o le a lava foi le maliu faafuasei, se faalavelave, o se gasegase, ia, ia i ai faamafanafanaga a le Atua i totonu o aiga, i le loto faavauvau, ia, ona o le tuueseesea ai ma le ua faiilagi le folauga, ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ioe. Ia, mo outou uma o faamanatu foi outou aso soifua i le aso. I le aso lenei, aso 22 o le masina lenei o Ianuari 2025. Manuia tele outou aso soifua ma aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia maua nisi tausaga tetele tatou te mafuta ai. Ioe, oe foi e te le fiafia lava ia te au. E i ai se mea e te le fiafia ai ma e ita, malo le soifua manuia. Ia, susu mai ma tala mai aao, afifio mai, tala mai aao i le tatou evaevaga masani o lenei afiafi. Ia, lea o le a seei mai loa i luma ma le aufaipese. Faafetai Motoga le afioga i le Faaaloaloga. Faatoa matou feiloai lea ma si ou uso i le auli analeila. Ia, ma ku'u fesili, fai mai sole, au faapea alii, ai ua loka oe alii, ua lenei, ua leai sau tusi mai. A, o le ma mafutaga ma Lupe Matasila i Samoa nei, e tele atu taimi ma te fetusiai nai lo le taimi ma te tusi ai ma taitoalua. Ioe, o le mea lea ua i ai, ua tele atu le taimi e tusi ai le isi ulupo, e asi le isi ulupo, nai lo le tusi e asi lona toalua po o a mai po o fea o i ai i luga o le auala, a, po o ai la e faaee ai le pu o le taavale. Ua ma Tulafono ia lea ua i ai. A ua le faaeea le pu, ioe, o lea la, o le a te tago atu lava, ua tau uma le leo o lau pu. A, ua tau uma le pu o lau taavale. Lona uiga, ua sili ai, a alu le fefine a le taavale, sei loa ma le uaea o le pu. Ioe, faafetai le Moatoga, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa, po o le susuga i le Alii Pule o le tatou kamupani o le Moatoga, aemaise ia si ona faletua, lalelei ma atagofie le tautua laufoga ataata, ioe, ia Fuimaono Sufali, ia aemaise le fanau i le tautua i si o tatou atunuu, tautua faaauau, pei ona i ai faapitoa mo le tapena ai le faamati, le Moa Toga Furnitures, a, pei ona i ai i lona lala po o lona ofisa autu, e le o se lala, ofisa autu i Fugalei. Gaga e faasaga i le maketi e right turn, a, e tilotilo atu le maketi, la le opposite lelei, a, ma le tatou maketi i Fugalei Market. Ia, ona e savalivali lea i tua, faafesili le tau ma faapitoa o lo o faagasolo. Tele oka mo le faamati o faapea ona tapenaina, aemaise nisi o ekalesia, a, sa o latou maua le special o oloa o nofoa o falesa i le tausaga na tea nei, lea la e faaauau i le tausaga nei na fau o latou oka. Ae mo outou le ekalesia ua tuai, a, ia lea la e maua e outou le faapitoa fou o le tausaga nei, 25% deposit, ia ona fau laia o le oka o nofoa o le falesa, po o le a lava le tele o le numera, ia, ae togitogi mulimuli le 75% e aunoa ma se tului. La e maua, la e ua i totonu o le tatou faleoloa tulaga i vai faalenatura, le asea, e aoga mo lou soifua maloloina. Ua na o le alu alu o tupe i nei mea o faalavelave, ae se i faatau foi se siga vai faalenatura, sina meta mo lou soifua maloloina, le nano, ia aemaise o le fasi moli lale e aoga mo i tatou foi ia e mageso le tino. Ioe, tatou talanoa sasao i mea ia, e aoga, e le faapea ua ou fai atu e fou le upu o le lafa ia tatou. E, le lafa na lau mai lava ita o ta ila lafa o ta laoga. Le lea la lau, ioe, vaai, e le o se lafa nei, o le lafa ua leva. Faatau se fasi moli lea i le moatoga, o le tulaga foi lea pe a faalogo atu ua tau pupusa mai o gaumo ou aoao, la e maua le mam. O le mam lea i le moatoga ua ou talitonu, a, sole, ke fai atu lau tala. Ese le matagofie o mafaufauga e aumai e le mam. Ioe, a o le isi itu lelei, afai ua talatala lou aoao foi ua tai pei o le lapa foi lele e olo ai le faausi, a, le olo ai talo o le faausi, ia lena la. E le umi lava ona saveu e le mam lea lou aoao, oi ka fiola e, ioe, la molemole au lelei, ioe, i ila, ioe, ioe, talitonu pe a e afio ane i le moatoga, faatau, ioe, faatau ma ave faataitai ona e talitonu lea. E le mafai ona e talitonu pe afai na o lou akaaka mai, ae leai ma se mea o e faataua. Ioe, le tatou meta, lea ua toe i ai le tatou stock i le tatou moatoga, ia, ma le tele o nai fualaau faalenatura e aoga mo lou soifua maloloina, fualaau e aoga i lou fatu, fatugao, ioe, e aoga le faapaleniina o lou suka, o le toto maualuga, o le toto maualalo, ia aua e i ai le isi ituaiga toto na e tau o le toto lelei o se tupe. Ioe, faafetai i le auaunaga a le moatoga ma le tatou auaunaga i tulaga i masini ma loli, aua galuega fou a maota ma laoa, aemaise tapenaga mo le faamati. Vaai po o le a le se isi galuega, manu o lea e i ai le avanoa o tatou masini ma loli, faafesootai le moatoga. Ia ona susu atu laia o le afioga i le Alii Pule e vaai le galuega ma fai lona tau. Ioe, a o le tulaga lena. Ia, tatou talatalanoa. Ioe, tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ia, ou te talitonu, ua mavae atu ia, ia nisi foi o futia. A e pei foi ona i ai le mataupu sa luga lalo ai finagalo o le atunuu. O si o tatou atunuu, aua foi ne i sa'i mai nisi faapea, fea le mea na vevesi ai nei ma pisapisao ai. A, vaai, la e pisa le tagata ia i lana aiatatau. Ioe, la e pisa le tagata ia i lana aiatatau. E pule ana ia ia. A, ae o le agaga faafetai, ia lea foi ua uma. Vaai ai. A, tatou talia nisi o laasaga o le a faapea ona savalia e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pe a faapea a e le mafai ona i ai se agaga ia te i latou ua tutuli ese, a, po o le a se mea lelei mo Samoa. O le mea lea, ia aua, ia aua ne i ai se mafaufau foi lea ia gata ua na o le Vaega Faaupufai. A, ae ia vaai po o le a se lumanai lelei, a o le a se taunuuga lelei mo si o tatou atunuu atoa o Samoa. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena lea e fai atu ai lau tala. A, ia, vaai. A, faaemoemo mai lo ma tatou taavale leoleo. Ia, pei la o le tulaga lena lea e fai atu ai lau tala. A, le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu, ia ua mavae atu futia pei ona i ai foi le aso ananafi. Ua tali le tele o fesili sa faapea ona fesili ai le atunuu. Ae i le taimi nei, e le o i totonu la lau ato pogapoga se tali o nisi o fesili na mulimuli mai. A, tatou talia taualumaga po o le a le, po o fea ua soa le pule ma o se tulaga e logo mai foi tatou e tatou taitai, ia po o Laauli a le Malietoa o ia ua avea ma taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o ia foi o le Taitaifono. Tusa lea ua ou talanoa atu faapea i le mea lea, a la ua fai mai le au, ia i latou ua masani lava latou mo le tulaga foi lele pei e tiga le loto pe a faalogo mai o lea tatou te lagolago i le Laauli a le Malietoa fai mai ia lale, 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 lale ua a ma ma ma. A, lea la a fofola manino i le afiafi lenei. Moni lava. Talu lava ona ou talanoa au ia i ia mea. A, ou te le iloa po ua i ai se taimi o lou olaga ma lou aiga ua ou savali ai ma ou uia ma ou tuitui i le faitotoa o le Afioga i le Laaulialemalietoa. A mea ou te manao i se mea lea ona o au lea e fai au polokalame lagolago i le FAST. Leai. Misi. La e silasila fofoga o le Atua. Misi. Talu na faavae mai au talanoaga ma au polokalame, faatoa faalua lea ona mafetaui ma le Laaulialemalietoa. Ioe. Pei ona i ai ia faatolu. Pei ona i ai le tatou faamoemoe sa fai i le fale o tupulaga, lea sa matuai faatumulia i le tausaga na mavae. Ia, ma le isi au faatau le Bluebird Lumber i Vaitele, ae mafetau ai ma le afioga foi i le Laaulialemalietoa. Ioe. Ia, ma le taimi i le press conference lea sa fai mai i le tatou ofisa i Tuanaimato. Pau ia o taimi. E le o taimi uma ne i maitau mai i latou o le au tusi upu ma le au faaliliu upu ma le au milo upu. Ai o ou maumau i o le fale o le afioga i le alii faipule, po o le afioga i le Taitaifono. Leai. Leai. Ioe. Ou te le o saili faapena se manuia o lou aiga. Ioe. Lea ou te faigaluega au ia. Ia ou sau maua se taimi tatou te talatalanoa ai. Ioe. Ma o lo o agalelei mai le Atua i totonu o si o maua aiga. Auala eseese. Ioe. Ia, a o oe lea e te faapea mai, ai o le mea la ua i ai ua maua ai taavale a le alii la o le, ua faatau e Laauli sana taavale. Leai. Leai. O le tali lena e leai. O le taumafaiga lava ma lo taita lava finau, ae o lo o i ai pine e faamausali ai lo taita ola finau. Ta te fia fai taavale foi. A lea ua tino mai. Tuu i ai ma le faamoemoe i le Atua. Ia o lena. Ioe. Tuu i ai ma le faamoemoe i le Atua. O lena. Ia, nai mataupu ua mafai ona ou tuufaatasia tatou te talatalanoa ai, ona o le lagolago mai a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei. Mataupu muamua, e i ai le ato lea sa faapea ona feagiai i luga, aua ua fai si umi tatou te le i foi i tua e asiasi o a ni mea o tupu i si o tatou atunuu, ona ua tatou agai uma tatou te talanoa ma o tatou fia iloa le tulaga i le gasegase pei ona tulai mai totonu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae e i ai le ato lea sa faapea ona feagiai i luga o upega tafailagi. Lea o le upu moni, tulou lava ia nai au uo ma i latou uma matou te masani i le malae vaalele, e le o i latou ia o lo o galulue i totonu o le vaega tonu lea e i ai ato. Laga e le tagata. Ioe, laga e le tagata. Sa fesootai le ana le ato po o si malo lea i le malae vaalele. Ma le faamatalaga, aua e te popole, o lea o le a taofi lau ato i i, aua e te popole, leai se mea e faaletonu, o le a vaavaai lelei. Mulimuli ane, mai le faitioga a le Malo i luga, laga e le Ofisa o le Malae Vaalele lana ato. O le fesili, o ai le vaega tonu i totonu o le malae vaalele? Ua agaga tau o le malae vaalele, ae le tasi foi se vaega o i ai i totonu. E i ai le vaega o tiute, e i ai le vaega o le Matagaluega o Malu o le Malo, e i ai le vaega o le security o le malae vaalele, e i ai i latou e feagai ma mea o tusi folau ma mea faapena, le immigration. Ioe, e i ai foi i latou le ofisa o le quarantine. Ioe, e eseese uma ofisa i totonu i i. E i ai foi le soifua maloloina. E mataitu nisi o tulaga i faamai ma mea faapena e faaono feaveai mai malaga a vaalele. O le uiga la o lau tala, o le mea e faanoanoa ai, ma o se tulaga le lelei lea tulaga, o le tuu atu o le faatuatuaga o le tagata e ana le meatotino i le malae vaalele lea ua faapea mai, aua ua matuai vage le loka, ioe, totonu i le vaega sasae, se i tulou le upu e to ia te au, ua masae totonu o le ato, sa vage. Ioe. Faafefea ona tupu nei mea? O ai tonu e tupu ai nei mea? Ma e le i tasi. Lea ua ou fai atu e le i tasi. E i ai nisi o mea ua lipotia. Ioe. Si ou uso ia Paul Dunlop lea mafuta mai. E i ai nisi o mea na lipotia muamua, le toesea mai ato a nisi o le atunuu ma nisi o Malo malaga mai atunuu mamao, ma toesea mai totonu o ato nei. Ioe. O le tulaga faanoanoa ma o le mea moni, ua leai se faatuatuaga i le malae vaalele. Ua leai se faatuatuaga, faatulou lava ia te i latou e le o i ai i le vaega lea e ui ai ato nei. Ae ou te talanoa au ia, ia te i latou o lea e ui mai ai ato nei i o latou luma. Lea ua fesootai atu le tagata e ana le meatotino, faamolemole o la ta ato e le i pikia. Tali mai ai, aua e te popole, lea ua taofi, lea o le a taofi atu. Fai si toatele o i latou i le malae vaalele ou te masani ai. Ae o nai tamalii lava o lo o galulue foi lea mo le faasoasoaina po o latou nei o security, o lo o vaavaaia le saogalemu o pakaga o taavale, le saogalemu mo le mamalu o le atunuu e feafioai. A o outou i ai i totonu o le vaega tonu e taunuu i ai ato. Ioe. Faapea au ia na o mea o ato fesetai sa masani ona tupu. A o lea vaavaai atu, ua amata ona alu ifo i luga le tulaga mo le laga ato. Ioe. Laga o ato. Se vaai ai i le mataga. Lea ua alu lea Malo, lea ua alu, lea ua fa le malae vaalele, aua e te popole, lea ua saogalemu, aua e te popole se mea e tasi. Alu loa e tafao. La ua faapea, oi leai, a la ua faapea mai le malae vaalele, la ua saogalemu lau ato i o. Ae alu atu e piki, ua laga. Manaia ia o finagalo o le atunuu sa ou vaai atu tusitusi i le tuuifoga i luga o le mataupu lea. Ona fai laia e oe le toatasi, ae o le a matuai gamu leaga uma ai le suauu lelei i le faatinoga o galuega a i latou o lo o galulue i totonu o le malae vaalele. Ioe. O lenei ua matuai pisipisia. Ioe. O lenei ua matuai matautia le tulaga mataga ua aliae mai totonu o le malae vaalele. A o oe la lea sa faatinoa le mea lea. O le a lau tali i le mea lea? Ma e tatau foi ona i ai tulaga e toe view ai mea pueata. Aua ua camera atoa le malae vaalele. Ioe. O le ala lea ona e pipii ai ngā mea ae le o mafai ona ave fesoasoani ina ia paū tonu le samala i le ulu o le fao. Ina ia paū tonu le tulaga le faasalaga ia te oe lea sa e faia le mea lea. Ae o le a afaina uma ai le aufaigaluega a le malae vaalele. Po o ai lava i totonu o le malae vaalele ua aafia i i le mea lea. Ona o le a? Lea o le a afaina atu ai fua ma nai uso, nai tama, lea o lo o galulue security i fafo. Lea e masani ona matou talanoa, feiloai, nai alo ma fanau, nai uso o lo o galulue i le vaega lea e wrap ai ia tulaga i pusa umu ma lau faaoso e ave i atunuu mamao. O lea o le a aafia uma i i i le upu malae vaalele. Ioe. A o oe lea na ilifo laga. O le a lau mea na laga ai fua le ato a le aiga? O le a le mea na ala ai na laga fua le ato? Lea la ua laga laga atu tago atu na mo e pito mai luga mo mea o a foi mo mea. Mo mea o underbody foi e. Mo mea o ofu foi e. E pe la e ta te masani i ngā ofu. Ah, lea la e te kosokoso ifo ma lou manatu o le a le manaia o le mea lea la e tago e ave. Ae koso ifoga mo le underbody mo le ofu foi lele o le underbody. Ka fio lai. Ioe. O le a la le tulaga? Ioe. O le a le tulaga lelei o lau gaioiga sa fai? Lea ua tauvalea i latou uma o galulue i totonu o le malae vaalele. Soia ia le tosiga o fela. Soia ia le taitai o maka i mea e le tatau ma tauvalea ai le atunuu. Ka fio lae. Ka fio lae. E le valea le Malo o le a tuu ai lana ato tupe i ina i le ato lena. Ma o nai tagata ia malaga atu, le malaga mai a si o tatou atunuu, na o lana, na o lana fagu shampoo, ioe, na o le fagu ka, o le a le igoa o le isi fagu le, a, le sele ai le ava. Ia ua o se tamalii le oga le ato. Ia na o lana tafi. Lea la e te lagalaga atu, ae manu, ae lele ifo i luga le fagu, le fagu oa lena. O le a lau mea fai le oa? O tau atu e le oa lea po o le a le. Ioe. E te tagotago atu o lana molemole, molemole kaiki taele foi lele. Le kaiki. Kama foi e apipii i lota tino ke vae. Po le a le fai mai e le kala tagata nei fai mai e ese le fifisi o le goo lale ia. Ka ke kui loa le kaiki au moi ka fio lae. Ioe, pei e fai le pampa o le mea. Ka fio lae. E malamalama ai le aufai kaiki e. Ia, e ala ona ou le talagoa i ngā mea. E matuai ou tauvalea lava pe a ou ofu i ngā ituaiga ofu. Ioe, o loka makagaga mamao, ke kui loa le kaiki. Ae vaai, e faapea outou te le masani ai. Ioe, na ou kaiki mai au ou aoga. A na le mamafuka ma lau pato, a, lea la, lea la ua misi ma le pampa i tua, a, a ua, ioe, lea la. Lea ua mao lau meme'i ma lou manatu o se mea e aoga iā oe ma lou aiga, ae mafiti ifoga. Sole, mole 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 anta, o mole anta shower. O le a e le tauga o lou fukaele. Ioe. Fai o lea ou te taumafai e tau aoao atu ma au ganu foi ia ae tou fesoasoani mai. A, lea e mafiti ifoga, o le ofu taele, po o le anta shower. Kalu kalu ai lou laga mea. Ioe, kalu kalu ai lou laga mea. Na e tago a laia ua faamaopo mai ma aoao mai. A, a o lea ua, a o lea ua matuai e afaina ai lava ma tauvalea ai le auaunaga a le malae vaalele. Ioe. Tauvalea ai le auaunaga a le malae vaalele. Kalu kalu ai lou, lou gaugau. Ea. Ua e le mafai e oe ia na faatau sau, sau oe anta shower. E ke alu e ke kāeleele i le alavai o le tou paipa. Ae o le a e gaugau fua. A, ua oso le fia aveese o lou pulou na ua, na ua toe foi lau talanoa molemole. Ioe. Le iloa po o i le faavae mai le keni a le au. A, le a le isi au vaega le fai mai o le ankapeli ea po o le a ea. A, ia se i vaaiga, se i vaaiga. Mo mea foi o keni e oo mai nei e fia lala peli solo i nei, a o le mea lea i nei, ua le iloa po o fea o mai ma lalafi ai. Ioe. Ia lena. Talofa e i le auaunaga, talofa ia te i latou o lo o faamaoni i le faatinoga o latou galuega i totonu o le malae vaalele. Lea ua satia. A, talu ai le oe lea e body, ofu nei, ofu taeao, ofu kalatu taeao, ia, sa ifo pe molemole, pe molemole mafa o le taavale foi lele matua asu a. Ioe, se tuu ia ngā mea, tatou agai i luma. Tatou agai i luma. Ioe. Le isi tulaga, e i ai isi tulaga faanoanoa sa faapea ona ripotia, o le a le taua le suafa o si fine sa faapea ona tusi mai tua i lau messenger. Ioe, i le auli analeila. O le tulaga pito ona faanoanoa o le faatinoga o galuega Ofisa o Faiga Palota. Ioe. Ofisa o Faiga Palota. Ia, so taga sue atu le ata o le e tatau lava a tatou tilotilo i ai ma le totoa i nei ituaiga mea faapenei. Aua e, o le mea moni, a, afai e manino le tou vaai mai le ata lea ua ou tuu atu, lea ua ou faaalia atu i totonu o lau telefoni, e te i oo mai le ata lea ia te au. A, o si tinā po o si tuafafine o gai tua o le masini computer, po o le masini foi lele le omiomi le fai ai luga faamaumauga, Ofisa o Faiga Palota. Ioe. O le matautia o le mataupu lea, ese le leaga o le serviga o le atunuu. Ioe. Malaga mai atunuu mamao i le tulaga customer service o lo o i ai la atunuu, ae sau i sa nei, matuai tu vaelua oe le ke faigaluega i le ofisa ma soli. E tu vaelua oe le ke faigaluega i le ofisa o faiga palota ma soli i ou vae le customer. Ioe, soli i ou vae. O le tulaga e faanoanoa ai, mo le tulaga foi lele, o lenei e taumafai atu, taumafai atu. O ai la afio atu e lesitala pe a faapea o ituaiga foliga ia? O le autu o le faamoemoe, aua ou te iloa ou taua atu le autu lea, ua manatua e si tuafafine lea. Fai mai le faamatalaga po o le tusitusiga tele a si tuafafine lea sa fai mai. Mau, na ou alu atu e faasao le igoa matai, ai ua mistype, po ua i ai se mataitusi o misi. Ai la na tilotilo ifo le tamaitai, vaavaai i mafaufauga o le customer. E te migoi ifo i lau migoi oe le tagata ofisa. Lea foi e maitau, leaga o le olaga lenei, e faalele isi ae maitau isi. Lea la ua e faalele, ua e migoi e fai lau gaioiga lea, a o lea e maitau si tuafafine lea na malaga mai atunuu mamao. E ui ina puupuu le taimi na malaga mai ai, ae na sau ma lona faamoemoe, fai lana lesitala ae le i toe foi. Ai la na fai i se aso o le vaiaso lenei? Ai la tagatagai atu si tuafafine lea sa tusi mai. O lea e le o sao le sipelaina e i ai le mataitusi e tasi o lona suafa matai. Le misi. Le misi. Lea na alai ona toe foi i le Ofisa o Faiga Palota ma faaoo i ai le tulaga lea e tatau ona faasao. E le o se tulaga tele. E le o se mea e alu se fia masina o fai. Ma e po o ai lava le tagata ofisa e tau atu i ai. Ia aga nei la na fai ai. Aga nei la na oo ai si tuafafine lea. O le a taofi e le tatou polokalame le faailoa o lona suafa. Ae afai e tagatagai ane oe lea, le tamaitai ofisa lea, i lau gaioiga sa fai, ua faigofie ai loa la. Faigofie ai loa la, ona e iloa le tagata sa e le alofa i ai. Ua e iloa ai foi ma le tagata na aumaia le ripoti lea. Ioe, la mea ua fai faapea? Le faamatalaga a si a tatou paaga lea sa ripotia mai le mataupu lenei, ese le faigofie o lana mataupu. Na o le mataitusi ua misi o lona suafa matai. A o le faataamiloga lea na faataamilo ai, oi, e muliga foi le faataamiloga o le mataupu lea ia i le maliu a Tuuau. E muliga le faataamiloga o le mataupu lea ia Tuuau. A o le maitau atu a le tagata lea lea na alu atu i le Ofisa o le Faiga Palota, matuai pei o le ao le tilotilo, na e tagatagai atu loa, oe lea le tamaitai ofisa lea, na e tilotilo atu loa o le itumalo o le Laauli a le Malietoa, faataamilo loa. Faataamilo loa ma si tuafafine lea po o si tinā lea na malaga mai atunuu mamao. E te faatali la se i sau ai maita'i lea sa. Faafefea pe afai e le o faigaluega? Faafefea pe afai ua tuua le ofisa ona o nisi o tuatuagia faaleaiga, tuatuagia le maalofia? I le faamatalaga na aumai, ua e le, ua o le excuse nei lea la a fai. E sao le tamaitai ofisa na o le tagata na faia le... Leai. Ola se avanoa na o lenei leta e tasi e sui, ave faasaini se ofisa sinia. O alafua na o galuega a le Malo. Ioe. Ae na vaai atu loa, na vaai atu loa o le itumalo o le Laauli a le Malietoa e sau ai si tuafafine lea. Matuai le faataamilo loa. Faamatalaga a si tinā lea, uma na serve le isi toatolu, lea ua uma na lako fai mai faatali le tamaitai. Uma na serve le isi toatolu, omai le isi toalua serve. Sau se tasi alii o le ofisa o le faiga. Ua uma na fai lau mataupu tinā, tali. O lenei ou te faatali fai mai tamaitai ofisa lea, faamatala i ai. Fai mai leai e mai la. Uma tagata na serve, toe alu atu i ai, o le tali lava e tasi. E le mafai ona ou faia se i. Le a le aoga e te sasasa mai i luga o le computer? O a le igoa o le mea? A, le konfuluta. Le masini lea le tātā, le tātā. A, le a le aoga e feai mai ai lou sei i le atunuu? Ioe, ae leai se alofa i le faatinoga o le galuega. Le a le aoga e feai mai ai lou sei oka, ta te nofo ae ta te li'a. La ka tilotilo atu, a la fai mai le sei. La e feai mai le sei. Koe o le punga me o le sei e folo ka iga. Unprofessional. Ioe. Unprofessional customer service. Ioe. O aku a tagata mulimuli aku. Le tulituli le taimi o sia tuafafine, o sia tinā. I ai nai vaega e fia, fia faatino i nai aso o totoe i Samoa nei. A o lenei, ia vai ka ke iloa atu a le pupula le fia tough. Ka ke kilokilo atu a le pupula, oka e matautia. Talosia o silasila ifo ia le Komesina o Faiga Palota. Se i tagatagai i tagata faailoga lagu nei. Ofisa o Faiga Palota, o latou lea le gafa ma le galuega tele. Le toe tapenaina o le lola atoa, le lola fou mo le Faiga Palota 2026. Le a la le mea e alu fua tupe a le Ofisa o Faiga Palota ma tupe a le Malo e faasalalau. Outou o lo o i atunuu mamao e fia resitala mo le Faiga Palota 2026, resitala i Samoa nei. Ioe. Le a la le aoga, le a le aoga e tauanau ai tagata e omai e resitala, ae tuli ou foliga. Ae tuli ou foliga. Ioe. Ma vaai le loto tiga o sia, o sia tinā malaga mai atunuu mamao. Ma vaai lona agaga e fia lagolago iā Samoa ma e pele Samoa ia te ia. Maua le avanoa le i toe foi. Ae a le mea lea ua i ai nei? Agalelei le customer service, agalelei lou ma faafeagai ma tagata, agalelei lau tautala. Ana e le vaai maualalo, e le puea mai e le tiga lou ata ma aumai ia matou. Matou nei e faia atua matou talanoaga. Ioe. Se i vaai le loto tiga i le le faamalieina i se tautua a ofisa o le Malo. Le iloa le taimi na omi ai le mea pueata. Pue lou ata. Ma le tala a si tinā, o si tamaloa le, le faafesagai ma le tinā, ma le, ma le tamaitai ofisa lea. A, faatoa alu atu lava, maua lona avanoa e alu ai o. A o ia, ua faitau lua itula o nofonofo. Siolae. Faamata e le o matou lea lea na maua galuega e maua ai outou tupe. Ioe. Faamata e le o matou lenei e e ala ai ona maua tou galuega tou te faigaluega ai. Le a le mea tou te mananao ai? Na o le tou o atu tou te momoe i totonu o ofisa. Faamalulu ia malulu. Ae maua tou totogi. Faafetai siaki na ua maua ai se galuega o le aso. Matagofie le ripoti a oe le tene ofisa. Ae alu atu ai e maua lau lesitala mai fafo, nai tagata malaga mai fafo. Agalelei lau customer service, tele faamanuiaga e ke maua. Akaaka. Ioe. Kuu le fia sisi i luga o lau gutu. Eu sea sisi se vaai e kasi se oga lau gutu. Le ua magifi mai ma toaluga i e. Kuu i lalo lou tuiga, ae tui lou ofu o oe o le tagata ofisa o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua misi lau lunch. Fono e te akaka, oi, ia mai le lau tago e fai. Aia, o ai le saoga o lou suafa matai? Fie. Ua vai le faigofie. Afai o kota le Malietoa. Oi! E vai, vai. Ua ese lava le lalolagi ua tatou i ai. Afai o manatu lelei a le Malietoa. A. Ioe. Ia lena. Ioe. Lelei lona serve ina o si, o si tamaitai lea po o si tinā lea. Lau tala moni lava. Auaunaga e momoli mai le laufoga fiafia. Ke ia le, e, o le 20 ka faatau sau meaai. Ioe. A e manatua loa ua leai sau tupe e faatau se pamper o lau tama la i le fale. Ia, a lea ua faatau e, a, Ko e pau lea o le mea e le o maua e tatou Samoa. Ua ou maua, ua ou tofo i ai. Lau galuega ave taxi, e vaai maualalo i ai le lalolagi. Ioe, ae puga mai totonu le pasese kinago kai loa la e palapala ae okalia i ai. Ioe. Ia vai la i ai. E tou avatu le sui afai e $5 le pasese, $10 na aumai. Ia lea, tau mai lau sui lea mai. E kota, tuu ina e faatau ai sau, sau, sau keke puaa, sau pepa panikeke. Vaavaai ai. Ta po o le customer e vaai mai e li taimi uma, li. Li i ai. Pe le i faia sau malu taeao, e matua afe i luga lau gutu ae li. Ia o le a la le mea la a maua? Tuli tagata nei ituaiga mea faapea. Faailoga tagata. Le atunuu e i ai tagata e faalele, e i ai tagata e maitau. Vaavaai la le maitau a si tinā lea. Fai atu, o le a le, le a sau loa i o le a le mafuaaga? Na vaai loa o le, o le, o le resitala mo le itumalo o Laaulialemalietoa, musu loa e fai. Ua tatou faauka la i ai. Faapea na totonu o le Palemene e itagia ai se ua oo i tagata faigaluega a le Malo. Ua sosolo pei, ioe, o le mea lea ua i ai ua le sosolo pei o le pou a ua alu pei o le lafa. Ioe. Ua lafa uma tagata uma i le faamai lea o le loto leaga. Vaai maualalo. Se faauka la i ai. A o e maua le mai lea, i le ituaiga lafa lea, aua o le lafa fou lea ua i ai. O le lafa lotolega. Ioe. O le lafa vaai maualalo. O le lafa faailoga tagata. Vaai. E lo le mea fuluulo foi lea o le sikilo uilo. Ah, matua olo ai. Olo ia matuai mafikifiki i luga le lafa. Sui ia le tausaga, ua sui le tausaga fou. Le a se suiga tatou te faia? Se ko e akaaka. O le tulaga lena. Faanoanoa tele i lea tulaga na tulai mai i le le talia lelei o le o le savali a sia tinā na malaga mai, maua le avanoa, fai lana resitala. Le atunuu o i ai Samoa, Samoa nei, tautuana, maua loa lou avanoa, agai i le ofisa e fai lau resitala. Ioe, agai i le ofisa o faiga palota, fai lau resitala, aua le faiga palota o le 2026. Tatou faagasolo. Ia, ua toe taatia foi i luga o le laulau ia le suafa foi o Uso Pese, Sinapi Logovii. La koe makaga atu lau kalegi ona ua e me'i mai fua i le pito e. A, na o matou matou te mafaia le ituaiga mea lea. Talosaga ia te oe le uso, alu e. A i ai se tusi se pese faasau ai. Tusi se pese faasau ai. Aua e te faapena. Ioe, aua e te faapena. Toatele o le atunuu e lagolago foi ia te oe i tulaga o le musika. Fai lelei le musika. Tago la si ou kei foi, tusi le pese e momoli mai ai le feau na e te manao ai. Ka e vaai la i ai. A, e maua ai lau tupe. E maua ai lau tupe. Ae aua e te soga lafolafo faapena e o o le vao. E le i toe faamaua le vao talu ona o o. Talosaga ia te oe le uso pese. A i ai se feau aoga ou finagalo e momoli mai le musika, o le auga na o faigamea. Fai le pese. Te le selu foi le uso ia Taufi Faaosofia, Tolu Maanave Misi Lukisua, Auapaau Asuemu, ma le toatele Mau Toatasi Asuao. I nai Ioe. Faamatua le musika. Ah. Ma i latou uma lava. Pei ona i ai lio tuanai. le toatele o le au musika matutua, Aniceto Falemoe. A i ai se musika e mafai po o se feau e mafai ona e iloa e aoga mo si o tatou atunuu, momoli mai le musika. Nga e talitonu laia lea i ai, e te li i le lagi, li i lalo, li i autafa, ae sapo au faamanuiaga i mea tau tupe. Ioe, ua na o se tuualalo e momoli atu ia te outou le aufai musika, aemaise si uso ia Sinapi Logovii, tautuana ma oe. Tautuana ma oe. Aua e pei e kokofoa foi lele pei na lou sau e faamataali, pe na lou sau e gaepu le vai, ae le o i ai se atoaga. Seiloga o le fatu pei o le fatu o Kota, mai la ma le atoaga. Ae ua ou fautua atu ia te oe si ou uso, a i ai se feau e momoli mai le musika, fatu le pese. A e finagalo foi o ke tago e fatu atu le pese, sauni e oe le kitala. Na lou fai atu ae ta mai le nota lea o le Semikueva Saikolosi, a, Kuufeula, ia na e oso mai loa laia lea. Ia, e i ai isi mataupu sa tuua mai le tausaga na tea nei, ma e tele, lea o le a taumafai. Ou te le fesiligia le Afioga i le Fofoga Fetalai, tulou lau tautala, tulou ia le gagana foi. Ou te le fesiligia foi le Palemene o le atunuu. Ioe, o le Palemene ua i ai uma le aufaitofa Samoa i ona itu eseese. Ae e faasino lau ia fesili. O tou manatua le mataupu lea le Afioga i le sui usufono o Sagaga Nu.2, lea pei ona aumai ai le faaiuga, e le i aumaia le faaiuga autu, ae pei ona aumai ai i le tulaga i lona aoaotetele ua faamaonia moliaga o le Afioga i le sui usufono ia Maulolo Tavita, lea sa kopi ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo. E le gata la o le Palemene, a o le Matagaluega o Malu o le Malo. Faatulou foi i le Matagaluega o Leoleo. Ia, e tonu lava le fesili ia pe a maua le tali. E tonu foi ia ia lo taita foi faatauvaa i le upu nei lea sa tuua. Ae peitai, e le i maua mai se tali. Toe update mai tatou e le Matagaluega o Malu o le Malo po o le a le tulaga, aua o le autu na ala ai ona ave. Ioe. Ioe. O le a le autu na ala ai ona ave le kopi ma finagalo le Faamasino Sili o le Faamasinoga Maualuga a Samoa e ave le kopi mo le Matagaluega o Leoleo ma le Palemene o Samoa. Mo le Matagaluega ia o Leoleo. Na i ai se finagalo faapea o le Faamasinoga e saili i latou, latou uma o maua i totonu o ata po o kilipi ia i luga o upega tafailagi. Feoai ma mea o auupega eseese, pei o laau malosi. I se tulaga e faapopole ai le atunuu, fai moliaga. O le fesili, ua fai? Faamolemole le Komesina o le Matagaluega, ua fai lea mea? Ia, ou te iloaga le tou matau i lau fesili faapea, ae, ia o ai lea pogaua ia o le a tali atu ai? Pule au tou tou finagalo, a o la ita na fesili. I le Palemene, ua iloilo lea tulaga. I amioga taualoa a sui usufono uma o le Palemene o Samoa, leaga o lea sa matuai matila i luga o alaata televise le faatalanoaga a le sui usufono o Sagaga Nu.2 ma le alaata o le TV1, le tulaga maoae o lafoga ma faapea mai, e leai se feau a Satiu Simativa Perese o le Faamasino Sili a Samoa i le mataupu e pei ona vevesi ai nei le afioaga o Afega ma le afioaga o Leauvaa. Ae a lauga mai totonu o le Palemene, a, le Tafatolu Faafetauagai. O ai? Le executive. O le tulaga i le Palemene ma le tulaga i le Faamasinoga. Pulega Faatonu, Palemene ma le Faamasinoga. O le tafatolu faafetauagai lea. Ioe. O le tafatolu faafetauagai lea, lea e pepese ai i totonu o le Palemene. Ae a lafoga na fai i ma ala ata ia. Ioe. Ia. Talosia e aoga i lea mataupu. E le faapea la o ou tago atonu o la e faagasolo i ai galuega a le Palemene o Samoa. Ae manino lava, lea sa i ai le kopi. Matagaluega o Malu o le Malo, pei ona finagalo ai le Faamasino, ma le Palemene o Samoa, se i tagatagai ai le Afioga i le Fofoga Fetalai i lafoga ma mea tutupu i lea foi tamalii po o le faipule o le itumalo o Sagaga Nu.2. Le isi a tatou mataupu, o le e i ai nai mataupu tau faamasinoga na tuua mai le tausaga na tea nei. Lenei lava ua galo, ua galo nimo atu lava. Ua le iloa po o fea ua valaau ai. Ioe. Ia, o le isi mataupu, ua pei lava o se mataupu laitiiti foi lele ua nimo lava nimo motu. Le mataupu lea sa maliu ai le tamaitai Tusitala ia Kel. Lea o lo o i ai i Tanumalala. Ah, o la e faagasolo i luma o le faamasinoga. Ae o le fesili, ogaoga, ua ou maua tala. Ioe. Ua ou maua tala i le ogaoga o le faatinoga o le soligatulafono lenei. I lona tulaga maualuga e atagia ai se va, se va faalemafataga. O le a le mafataga? Se faiga uo, o se uso i le uso. Ah, va faaletusitala, va faatusisolo, le va lea i le mai i le atamai. Ioe. O le matuai ogaoga. A o lea ua nimo. Ua ka le iloa po o fea ua oo i ai. Ioe. E maualuga atu soligatulafono lea i le mea lea e vevesi ai nei ma moliaga ia ua fai i le Laauli a le Malietoa. A o lenei ua laualuga le talanoaga o le mataupu lenei, ae ua le iloa po o fea le mea ua oo atu i ai le... O le mea ua oo mai, o le faalavelave na tupu i le po o le Aso Faraile. Aso Toonai le aso atoa, ae Aso Sa i le taeao po o le vaveao, faatoa logo le Ofisa o Leoleo. Tafio lae. Ioe. Tafio lae. E le i maua lava se tali mautū a le na faatinoina le tulaga o le soligatulafono. Ioe. Ae ua tele ia faamatalaga ua agiga i le ea. Ia, ou te le, ou te le faapea atu a mea, o fea le tala ua sao ia te au, o fea le tala e sese ia te au. Leai. Le atunuu o lo o matau ma faitau. Fea ua fai i ai nei mea? Ua oo i Amerika, ua oo i kuluiga uma o le lalolagi le tala lenei e uiga i le tamaitai tusitala po o le polofesa ia Caroline A o lenei, o le a ea le mea ua le avatu ai nei tagata ua amata ona agiga ifo o latou suafa? Aua o le uiga o lau tala, afai o lea ua agiga ifo se tala faataitai, afai o lea ua agiga ifo o taita, o kota, o lea e i ai lou aafiaga i le mataupu lea sa tupu i Vaivase. Ioe. Sole. Fanua ua leva ona omai avatu au totonu, fai sau faamatalaga, fai suesuega. Fanua e penei la e taofia au. Se i fesilisili po o le a tonu le au o le paipa, po o fea le, a, le tu ma le aga pei ona masani ai. Ae peitai, sole, o lenei ua agiga ifo i luga igoa o isi tagata ma isi tagata. Aisea ua le avatu ai nei tagata i totonu se i faatalanoa? Ona o latou tulaga tofi? Ioe. Ae ana o au e leai so'u tulaga tofi, ua leva ona ato atu au totonu. Ioe. Se manu ou te fiu ou te fai atu ou te le iloa se mea i le mataupu lea, e ave lava au i totonu. Ae a tagata ia ua aliae ifo o latou suafa i lenei mea? Ia pei foi la o le maliu a Tuau. Pei foi o le maliu a Tuau. Na aliae ifo i luga i le taimi o Komesina ia Egan Kyle le tulaga i se faipule, ma o ai le faipule sa, e leai ma se isi faipule ese mai. Kiga loka ika lena taimi, kiga loka inoino, ua tau atu ai le matou itumalo o Faleata. A ua ou fai atu, tasi e tau i le fa, tasi ia o Faleata. Ina ua agiga i luga o le ea, o le faipule o Faleata numera 3. Fai atu, ae, ua leaga tele. Ioe, ua leaga tele. Ta te le manao e tau mai lota itumalo ni mea faapea. Ae na ou talotalo, faalogo lelei, na ia te au le agaga o le faamama o le igoa o le matou faipule mai le mataupu lea, o le omai o leoleo e avatu i totonu faatalanoa. That's the only way ma ave i luma le court e mama mai ai le igoa o le matou faipule. Ko ou talotalo lava. Ou te le i talotalo i lena taimi ona e i ai se vaega ou te le fiafia i le matou faipule. O Faleata numera 3. Ae na ou talotalo ia fai le amiotonu. Omai la leoleo e avatu le matou faipule, ave faatalanoa, ave ma molimau ia i luma o le faamasinoga. Afai ae avatu faapea mai le faamasinoga, e mama le tou faipule Kota, e mama le tou faipule Faleata. Ou fai atu loa laia lea. Lea, a la le tali lea na ou manao ai. O ai e aumai ai le tali? E aumai i foga o le faamasinoga. Ae a le mea ua i ai nei? Ae a le mea ua i ai nei? Ua oso lou ita, lau moni lea fai atu. A faapea foi o faafogafoga mai le matou faipule, le Ulupoo, Faleata numera 3 ia Rimoni, ua oso lou ita. Ua e le gaugau e te alu i totonu. Pau lea o le auala e kilia ai ia Samoa ma le lalolagi atoa lou igoa o luma o le faamasinoga. Alu e faamama mai le igoa o le tatou itumalo i luma o le faamasinoga. Ae ua oso nei lou ita ia oe, o lenei ua fai. Ua agi solo faapenei le savili. Ioe. Ae o lou manatu lena. Ioe. Aga mamā a'ia'i e augofie e savali i le amiotonu. O le a le amiotonu? Ui i le Ofisa o Leoleo, ui i luma o le Faamasinoga. Aumai e le Faamasinoga le tali. Ioe. E matautia. Lea la, oso loa luga loa ogatonu, loka loa ma le molimau. Ioe. Mea la lena, lea ua tatou talanoa mama. Mea la lena ua ou faapea ai loa, ua ou le fiafia loa la i le Ofisa o Leoleo. Ua ou ita loa la ia te outou leoleo, ua le fetaui le tou mea ua fai. Ua le fetaui le tou mea ua fai. Ua outou tagofi fua faamasino le molimau, a o le mea lena le faamasino, le faamasino. O le mea lena Mulinuu e fai. Ioe. O le mea lena le faamasinoga. Ave i ai. Galuega ia a leoleo. Fai i lalo le mataupu, faaulu le tagi, fai i lalo le mataupu. Afai o Samuelu o le molimau o le maliu o Tuau, ave i luma o le faamasinoga. E le na o Samuelu, leaga e i ai ma le teine igoa ia Marie na tau e Samuelu. Ioe. Leaga e i ai ma o uo a Tuau. Tuu loa i ai ma le leoleo sa i ai le faila o ia tonu o le IO. Ua fia i ngā molimau. Ua fia i ngā molimau. Ae peitai, ngā agiga loa wae o le Komesina talu ai sa agiga mai le upu lea. O se faipule o le Palemene. O se faipule o le Palemene. Fea e le rule of law le pepese ai nei. O ai ua sii, o ai ua faasavali. O ai ua inu fao, o ai ua inu ekoeko. Talofa e. Ioe. Talofa e. Ua manatu e tuusao. O lou lava manatu e tuusao. Leaga sa ou matuai kiga lava i le tuuaiga o le faipule o le matou itumalo o Faleata 4. A Faleata 3. Ia, o ai le faipule? Na matuai kiga lota loto i le tuuaiga ua fai a Lealailepule Rimoni Aiafi. O se tamalii sa matou lagolago i ai i le taimi o Tautua Samoa. Le taimi foi na lalau mai e Tuilaepa le maugasu e uiga i le mea na alu ese mai ma le malae vaalele, sa matou alolofa i ai. Leaga o le matou faipule la sa lagolago. Taimi o Faleata i Sisifo ma Faleata i Sasae. E le i faia ia mea o le 1, 2, 3, 4. Ioe. O i ina na faavae ai lou ita i le tuuaiga lea ua tuuai ai ia, ia le matou faipule. Ka te e oo uma ia tatou. Tatou te le mananao e tuuai fua le tatou sesi o le tatou itumalo. Ae ua sau ai lava, sau ai lava taualumaga o le mataupu lenei. Ou faalogo atu, e le fia alu le matou faipule e saili le amiotonu i le mea sao e saili ai le amiotonu. E le sailia i le Ofisa o Leoleo se amiotonu. O le amiotonu e aumai i luma o le faamasinoga. Ou faapea, o le a le mea ua ala ai ona musu le lenei tama o Limoni e alu. Alu la se i o ma le molimau, ou talotalo lava. Alu la se i o ma le molimau lea se i fai i luma o le faamasinoga. Ae ua sui ou lagona o ka vaai atuga. Leai alii. O le tagata sa matou lagolago i ai i le taimi o tulai mai le Tautua Samoa, ma sa manuia ai ana taumafaiga. E ese la le mea le, e ese le mea lea ua seetia ai. O i ina na amata ona ou ita, lea ua fai atu sao lava. O i ina na amata mai ai ona ou le fiafia i le faipule o le matou itumalo o Faleata 3. Ou te numera 1, ou te numera 1 foi 2, 3, 4. Tulai mai foi le atinuu i le taimi o le, o le nofoa tu taulaga i Sisifo. Ae tulai mai ia, ia Papalii Niko Lee Hang i le tu taulaga i Sasae. O le aiga lava lenei sa o ifo e lagolago. Sa matou ifo ma ou matua, o le matou aiga, o lou toalua. Taimi na ua ou tapu Taimi na ua ou tapo. O ifo e lagolago le atinuu. Taimi o sau lona faumuiga. O le sao na o lenei aiga. Tatou toe foi la i le faipule o Faleata 3. O na aveese ai loa ma lou fiafia i le matou faipule lea. Ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O i ina na faavae ai loa ma lou manatu e fefe le matou faipule e alu i le amiotonu. O fea e sue mai le amiotonu? O luma le faamasinoga. E le suea mai totonu o se ofisa o leoleo. Leala, ua toilalo popo le tatou itumalo i i. Ona ua e fefe e te alu i luma e sii i luga le tatou itumalo pe afai o le amiotonu lea ia te oe, luma o le faamasinoga e aumai ai le tali. Ioe. Ae peitai, ae peitai, Ua e vaai nei la i ai i lafoga ia e fai nei. Faatasiga le igoa o le tatou itumalo, Faleata numera 4, Faleata numera 3. Ioe. Ma ua i ai foi ma le masalo. E ui na feu isi au faamatalaga na oo mai foi ia ita. Ae o lau lui lea ia te oe, le faipule Faleata numera 3. A tele lou fatu pei o matou Faleata e tetele fatu. O Faleata ia e tetele fatu. E i totonu le tino ae ova i fafo ave o le fatu. A tele lou fatu ma lala mai fafo ave o lou fatu. Fai le Matagaluega o Leoleo, ave oe i luma o le Faamasinoga e aumai le amiotonu a le Atua. Ia, lea ua e taamilomilo lava faapea. Ua e taamilomilo lava faapea. Ae ua galo ia te oe le suafa pele o le tatou itumalo Faleata. Lea e te fealuai ma oe. Faapea o e sau lalo le ulu, faapea o e sau lalo le ifi. Lalo o kogo, lalo o fuafua, lalo o le fau. Leai. Lea e te sau le igoa pele Faleata numera 3. Afai ua tatou talanoa le rule of law, fea tonu e amata mai le mea tau o le rule of law? Manava, fatafata, ulu po o le vae? Fea? Fea amata mai le mea tau o le rule of Lau lui lea. Ia. E pule o le a ke le faamasinoga. Ae le o luga o upega tafailagi. E le o luga o polokalame a le au lau. Faatasiga atu ai ma le igoa pele o le itumalo. O au o le sitiseni Samoa, o au o se sitiseni o Faleata. Tatou te tasi ai i lalo o le upu Faleata. Le faapea ae numera 3, ae ou numera 1, na eseese laia. Leai. A tuu ai loga aotelega, e tasi lava Faleata. A o lau lui lea. Ioe. Faleata e totoa tagata. Luma o le faamasinoga. O i ina le auala a le Atua e fofola ai le amiotonu. Aga ua e alu i luma o le faamasinoga, ua leva na, ua leva na, na moi ua lilo atu ituau. Ioe. Ua oso nei loka masalo ma oso loka lagolago i le molimau a le tama lea. Ona o lea na sau e molimau, a o lea ua loka. Sau e fai lana molimau, a ua taatia le tagi i le ofisa o leoleo. E faavae mai le tagi i le molimau sa fai i luga o le TV. i le ala aka lea mai Niu Sila. Tautai ae. Ioe. Ia le Atua Silisili Ese, le pule aoao i le lalolagi, le lagi ma le lalolagi. Ia aumai se taeao manino i ila kilia e fofola mai ai le mea moni lava. Ioe. O le mea moni, le faipule, o le numera 3 o Faleata, ua matuai fesiligia e matou lou amiotonu. Ioe. Ua matuai fesiligia e le isi ulupoo le faamaoni o le isi ulupoo. A e alofa i le itumalo Faleata, alu i le faamasinoga. Alu e fai leoleo, aumai le molimau a Samuelu ke lua o ke lua iloilo i luma o le faamasinoga. O lena. Ia, pei o le tulaga lena. Ua oo laka ita talanoa i nei mataupu. Se ua vevesi le atunuu o le mea lea. E le o faia le tiute, e le o faia le valaauga na faauu ai e le Atua ana auauna. O ai ana auauna? I latou uma o galulue, lea e kamikami atu ai le mataupu lea i luma. Ioe. I latou uma o lo o galulue, lea e osooso atu ai le mataupu lea i luma. A ua ese lava le lalolagi ua taina i ai. Ua ese lava le lalolagi ua taina i ai lenei mataupu, ae o se mataupu e matuai manaomia na iloilo i le taimi lenei. A alu alu taualumaga o le mataupu lenei, lau tala sao lava. A alu alu taualumaga o le mataupu lenei, aua o lea ua tatou vaavaai atu, ia, e le taugatia ua lelea solo i luga o upega tafailagi. Ua pressure le Matagaluega o Leoleo, Samuelu. Ioe. Ua lelea mai le kala i luga. O le kala e fai vae, fai apaau. E lelea le matagi. Gagaliae a nei maua mai tuai Falelatai, tulou. Gagaliae a le kala i Aleipata, maua mai tua le mea la e goto le vaa. Ioe. Leai lava se ki o le mataupu lenei e uma ai le vavao. O lea i i le matou itumalo, le matou faipule. Le ala i le pule Rimoni, faatele lou loto, faatele lou fatu. Agai loa e faatino tulaga uma ma fai leoleo, tatou foi e amata mai le amataga. O le matou faipule, ave la le matou faipule e molia. Ala o mea, ave le matou faipule e molia. Uma na molia le matou faipule, alu i luma o le faamasinoga, tali ona moliaga, o i ina le finauga lea e manaomia e le atunuu, le ala. Le ala i le pule, Rimoni, o le finauga tonu lava lena lea e manaomia e le atunuu. O molimau faasaga ia te oe. Ae mulimuli ane ai, ua a alu alu taualumaga o le mataupu lenei, ae i le faafofoga a faamasino e le o faamalieina tulaga uma, lou avanoa loa, lou avanoa loa lena, ua faaleaga lou igoa, ua a ma ma. Vaai, o le numera 1, alu atu o oe o le tagata molia. Numera 2, pe a e faafofoga atu, a, i le faamasinoga, e faapea mai se molimau, tatou loa i le numera 2. Tatou ui auala sasao. Tatou ui auala sasao. Ma e mamā foi. Nai lo nei mau mea ka pisa mai. Oka, ka fio lae. Ua avea ka pisa o nei mea ma mea ua matuai le mautonu ai ma le atunuu. Po o fea sa o a le ulu o si a tatou amio, po o fea le aa o si a tatou amio. Ae sau le moliaga o le Laauli a le Malietoa. Fai mai le Komesina ia Auapaau, e le aiga moliaga o Laauli i le mataupu le maliu o Tuuau. Ia. Ua ka matuai atili ai na le mautonu le atunuu. O fea la e aiga i ia moliaga? O fea ea e aiga i ai nei moliaga ma le ua atili ai na nenefu le lalolagi? Si ou atunuu pele Samoa, uo ma paaga. A faapea foi o faafogafoga mai ma oe, ioe, ua e le fiafia pe ke ita ia te au. Ioe. Ia, o lou lava na finagalo. A o le uiga lea o lau tala. Tatou ui auala o mea, le process. Molimau le mataupu, ave i luma o le faamasinoga. Lava molimau, avatu le tagata lea ua masalomia e le i faamaonia. Fai ona moliaga, faailoa i ai ana aiatatau faaletulafono. Fai ona moliaga, pe taofia i totonu o le sela, pe tuli i lona aiga, pe alu i lona aiga se i faatali mai lona samania. Tutusa auala. Vaai le aso e valaau ai i luma o le faamasinoga. I le valaauga muamua, toe tolo. Ma iloilo loa lenei mataupu. O le auala lena, le Matagaluega pele, malu o le Malo, o le auala lena o lo o mananao i ai le atunuu. E le o mananao le atunuu i le upu lea o le le lava o ni molimau. Faamolemole. Le Matagaluega o malu o le Malo e malu ia te outou le atunuu. O le process lea o lo o mananao i ai le atunuu. E le faatonu e lenei faatauvaa le Matagaluega o lo o galulue le Tulafono. Ae o le process. O le auala o mea. Molimau, avatu le tagata ua masalomia, fai le moliaga, ave i luma o le faamasinoga. A tetee le matou faipule, avatu loa. Ioe. Alu taualumaga o le mataupu lenei, ae faapea mai le faamasinoga, e le lava molimau e lagolago ai le moliaga e faasaga i le faipule o Faleata Nu.3. O le faamasinoga e oga le upu lena o le le lava o molimau. Ae faamolemole, ave le ala o mea. Faatoa maua loa i ina ma le avanoa o le matou faipule e fai ai lana tagi faasaga i molimau. Pe a faapea mai le faamasinoga, e le faamaonia moliaga i molimau e pei ona avatu e leoleo. Ia, a o le mea o lo o gugulu ai le atunuu, le Matagaluega pele, o lo o maitau Samoa. O lo o maitau Samoa. E le o sao le mea lea e fai. Ioe, e le o sao. Mea sao, fai le molimau a le tama lea e ave i luma o le faamasinoga. A avatu loa ae le faamaonia e le faamasinoga le molimau lea, o le avanoa lea o le faipule o Faleata Nu.3, fai loa ma lana tagi e faasaga i molimau nei. A lea tatou te vaavaai uma atu lava, tatou galulue uma lava i ina. Se ou te ofo. Te ofo lava. Ia, ae peitai, o le tou mau lea, ke le o koe faigaluega. E ke le iloa se mea lei. O so'u vaivaiga ma se mea o o'u iloa mai i le taimi na ou galue ai. Ne faapea ou te le o toe faigaluega a mea ua ou le iloa ai ma se Tulafono. Leai. Tulafono lava lea sa outou aooga ai, lea foi na ou aooga ai. Faapena se lagona. A na ui i ala o mea, e le upuia le tatou Matagaluega. Penei lava o i ai le faatuatuaga atoatoa. Tupu a o lea mea, ti, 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 ti. Faamolemole Ofisa o Leoleo, omai lava le tauaigamaa lea. Tupu a o lea mea, vili le Ofisa o Leoleo, faamolemole leoleo, le tauga sapelu lea e fai i luma i, tulou. Tupu a o lea mea, leoleo faamolemole lava. O le matou oga lenei ua faaleaga, ua lelea i fafo le ulo sapasui. Ae taotao atu le ulo alaisa, ua le iloa po o le a le mea ia tamaiti la a fai. Ui ka fiola e. Ioe. Le faatuatuaga, le trust. Ioe. Na ona faapena se manatu, ae outou foi o lo o i ai le aufaitofa i totonu o le Matagaluega, ia, e faamalulu foi pe a faapea ua siisii se leo o lenei faatauvaa. Ae o le autū o lenei faamoemoe, o le toe faafoi mai o le faatuatuaga i totonu o le Matagaluega. Ou te le faatonu, ae ua na ona piipiiama atu e tusa ai ma le matou foi matau atu i tua. Ioe. Ia, i ai se laolao lelei o le Atua, mafai ona toe faafoi mai le mamalu atoatoa o le Matagaluega o Malu o le Malo, luga o ana faatinoga uma i galuega eseese. Faamanuia le Atua ia te outou o tulai mai i lenei vaitau. Faamanuia le Atua ia te outou taitai. Faamanuia le Atua i le gasegase o upufai. Agalelei le Atua i tinā ma tamā matutua, nai faafiga ma o latou faletua. Ia, o lo o tauasuina le ipuvai o le ola i so o se fatafaitaulaga. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Faamalulu foi si o tatou atunuu, po o le a se upu ua laavale, se gagana ua le tautamalii, outou o faletetele e mapu atu i ai ma faatonutonu mai ai le faleoo o le ulupoo. Faamagalo se gagana ua le tautamalii. Ia maua foi so tatou avanoa i le aso muamua, tatou toe talanoa foi. O ai uma ou fili i luga o le tatou polokalame, faamanuia le Atua ia te outou uma. O ai uma e palauvale mai ma lafo mai upu le mafaufau, faamanuia le Atua ia te outou. Ua ou laasia se suiga ma ou te taumafai ou te savali ai i lenei tausaga. O ai e ita mai, faamagalo i ai. Ioe, faamagalo i ai. Ia, agalelei le Atua i faigamalologa lenei afiafi ona ua mamafa foi timuga i Samoa nei. Tatou feiloai soifua. Faamanuia le Atua i Matagaluega uma, mai lava i Taitai o le Malo, le Ao o le Malo ma Taitai, seia paia lava se tagata faigaluega pito itiiti. Ia, faamanuia le Atua. Ioe. O le agaga lena, agalelei le Atua i faatinoga a le Matagaluega o Malu o le Malo, tatou galuega e fai faatasi. O le tatou Matagaluega, o le Matagaluega a le atunuu, e malu ai le atunuu. Faafetai ia te outou mafuta mai luga o le Facebook, faafetai foi ia te outou. Faamolemole, share le tatou polokalame. Like and subscribe. Leave a comment, se taimi o toe foi atu i ai tatou talatalanoa ai. Ae, mo lenei afiafi, mai Samoa nei, kota ma le faleoo, tatou moa toga i Fugalei, i ana auaunaga eseese, faatofa ma faasoifua. Manuia le po.